Prangsi kardom lapen te la nili YouTube channel kelang ver karbiang longarat kadok kawe panta karbi defense officer YouTube channel ahin penang li tumaphan Jai Hind lapente ningkang sama kardom nang pajiriglo pini nili labangso video long nang li tumaphan la defense long kidunjia puthak lapente army police long koson pen sigatche palong dunjima lahai huya puthak le nili labangso video bang kaselam kali labangso video kaselam bang ke especially la nili methang akaya la momatela nili koson pen sila CRPF long ke claim dun long ma lapente la CRPF long claim dun de angko nili batai kon si interview ki pi dun ma koson son ma lahai huya puthak sinili labangso video long bangke than ponji tangte don marle tum video pangcheng chia prang nili nangli tuma phan chuning rilo nangli tum jong sila defense along kidunji ning hang pika bang phu bang phi protangte la nili YouTube channel along subscribe dam ignon nangli tum la anso se nili nangli tuma phan la defense along kidunji phan mesen video nang selam pi ponpo tangte nili nangli tum phan puthot ako chuning ri le thodo nangli tum jong si nili phan la nili video kelang pen ning ching sam do pro tangte la nili video bang nangli tum Facebook along WhatsApp along sitame share dam ikha tangte don marle tum video bang le pangcheng pon thulo na nili non ke claim bom la bang ke nangli tum sitame chini lo pinangan video along bang ke nili chethan pon nili non ke claim bom la bang ke CRPF along si claim ik bom lo lapente nili la CRPF along long le angko ha kicheng pen non la CRPF along kelong dun an batai kre hinian nili interview pidun det pen sinili la CRPF along selection kelong dun tangte la hai hue puthak le la bangso video long bangke chethan pon lo nang nili kicheng si la nili kaya long la metric exam pass det pen first interview ki pidun cheng lo la bangke territorial army la Tezpur Thakubaria long la sohura bangke nili la running along sitame excellent lo la pente nili medical high hui sitame pass lab lo bon sitame la written exam along fair dun de damat nili la TA army mate la territorial army along bang sitame hala sohut selection long dun de lo la pente next abangke nili la lata Indian army lo la pente Muriani along la Jorhat Muriani along hala hosu ahut sitame nili la running along bangke excellent ke kali bon sitame running ta qualify lo la pente medical ta pass lo bon sitame hala so huta nili jasemet per la written exam apa ki charli le de titia joine hala so hut sitame nili written exam along fair dun de lo la pente puthot nili la SSC GD pulo la nili first option pilo la BSF hala sohut nili interview pidun lo la pente written exam pidun lo written exam abang ta pass der lo la pente puthot nili la Guwahati la nomai la long CRPF kema long running aphan nili phan nang hang eglo running along sitame nili fair dun der lo bon sitame nili nimithang aphan da chichini lo hala so nili pinangana sai do ko joine la physical aphan practice long le dera joine sinili la running along ta fair dun der lo la pente puthot nili la Dimapur Assam Rifle kemlong sitame interview pidun lo hala sotan kicheng sinili la written exam ta undet lo la pente la running aphan nang hang lo running along sitame nili pass dun der lo bon sitame hala sohura bang la medical along bang fair dun der lo la pente puthot aningkan sitame nili la Dimapur Assam Rifle kemlong lo puthot ta hala sohut sitame nili la written exam ta che paun dun et lo la pente la physical la 5 km running sitame nili che paun dun der lo bon sitame puthot nili ako medical along fair dun der lo athemala nili keng along la artho kiklang doko ga machinili la medical along bang fair dun der lo la pente bang bom lo nili pinangan interview pidun lo Arunachal along sitame nili interview pidun lo la pente West Bengal along sitame nili la territorial army interview pidun lo bon sitame nili la running along fair dun det ajhaga bang ke la medical along fair det ajhaga bang ke written exam long fair det
la puson si dambom pen nili batai kresian la defense along interview pidun lo la pente la batai kre hini ke chok abang ke nili la Kohima lo Nagaland Kohima lo nili written exam tok dun lo la SSC GD hala sahut vacancy paklang pon total all India pen hala sahut nili to 40,000 vacancy do hala sahut all India pangrum pet pen la ili to Assam aphan bang 3,000 vacancy do hala sahut nili online form fill up dun lo apply dun lo anpar ke nili phan la computer exam matila written exam aphan nang hang lo nili phan la Nagaland Kohima lo nili Kohima long written exam tok dun pen pass ik det lo nili phan la merit list paklang pon lo nili men ta che thek long lo la pente next puthot nili phan la Dimapur Assam Rifle kemalong running aphan nang hang lo running la 5 kilometer running along documents verification along sitame nili chepa un dun det lo puthot merit list paklang thulo nili men sitame ako nili che thek thulong lo la pente puthot akola medicare aphan nang hang thulo la pente la medicare hala sohod nili tuma phan nitrok ne do nili tum phan dak Dimapur Assam Rifle kemalong nang ke padu la nitrok nang e padu pensita nili la medicare along bang ke hala sohod bang ke undun det lo medicare undun det pen chiklo jonni api final merit list paklang lo hala so along nili la nili mena bang chithek long log lo la CRPF along si selected pula nili mena bang ke nang chiklang lo la si total nili kitcheng pen ke jut hala metric pass lo pen nili interview kipidun la territorial army along la pente la CRPF BSF la pente la Assam Rifle la hai ho along nili total batai krehini an interview pidun det pen si non nili la CRPF along bang ke selection kelong dun lasi Don Marley atum nili labang so video ahin penili nangli tuma phan than pachini ponlo nangli tum sitame batai si interview kipidun pen fair dun det batai hini interview kipidun pen fair dun det bon sitame nangli ington igri nangli jong si ington ikoglo purtangte nangli selection abangke long le det po nangli jong si batai si hini ke fair abangke nangli nang arta dolang purtangte nangli interview pidun me athema nangli experience do koglo nangli kon ma ke fel la anlo nangli experience ke doji la sinangli arta dotte ka bang ke try dun bomom bor idun bomom practice pamenon nangli long dun vegji pini gali pinaf gali apor ka practice tame nangli long ik vegji bon se tame la practice pamenon la pente ing tonte det non la pente kaiketa vacancy ke klang lo protangte apply dun fit non jong hele helo pustame nangli interview pidun non athema nangli phan ke akiong le asid le ke nai ke li akiong vacancy le ke nai ke li isi vacancy si ke nang ji nang li jong se chepa duk sip lo bor I pamelo protangte long dun ik vegji tangte Don Marley tu nili koson pensila CRPF halong ke long dun ma labang so puthak sitami nili nang li tuma phan than pachini lo la pente labang so video bang ke lapon pen le ington ponikok na la pente video ington te prang nili nangli tum phan puthot chining ri le thorlo nangli tum jong sila defense along kidunji ning hang pika bang phu abang phi polodangte la nili YouTube channel along subscribe dam ignon nangli tum la an so sila defense related videos kelang thek verji aphan mate kelang long verji aphan la pente la nili video sitame nangli tum la Facebook along WhatsApp along sitame share dam iktha tangte do me thakmi Don Marley tu kardom karbiang lo la pente jai hind